Sayğılı vatandaşlarımız, bugün Rusiyeniñ Ukrayina qarşı savaşınıñ altmış yedinci künü. Bugün bayramımız, aynı zamanda bütün İslâm dünyasınıñ bayramıdır. Sekiz yıl devamında biz burada bu bayramları, muqaddes bayramlarımızı Vatanımızdan uzaq yerlerde qayd etemiz. Amma inanamız ki, bu sefer bizim toprağımıza gelen canavarnıñ qafası burada ezilecektir ve kelecek bayramları öz topraqlarımızda qayd edermiz. Bu savaş yalıñız Ukraina ve Rusiye arasında degil. Bu savaş doğrulıq ve kötülik, demokratiyanı totalitarizm ve despotizmge qarşı savaşıdır. Onıñ içün bir kimse bu savaşta tarafsız qalamaz. Çünki eger Ukraina bu savaşı qaybeterse, bütün dünya qaybedecektir. Er kese daa bir kere bu muqaddes bayram hayırlı, mubarek olsun.